Ok, to jest krótki test mikrofonu w słuchawkach Logitech G435. Normalne nagranie mojego głosu w pomieszczeniu około 12 m2, bardzo blisko ścian, więc można sobie posłyszeć, jak działa mikrofon. Teraz przeczytam krótki tekst i troszeczkę go dopełnię muzyką w tle, odtwarzaną z systemu stereo telefonu OnePlus 9 Pro w odległości około 30 cm od bocznych mikrofonów na lewej słuchawce. No to lecimy. Nauszniki G435 pokryte są oddychającym materiałem, który zapewnia odpowiednią wentylację podczas długich sesji grania. Wyściółka nauszników z pianki zapamiętującej kształt jest nie tylko wygodna, ale również pomaga pochłaniać fale dźwiękowe, aby poprawiać jakość słyszanych dźwięków. Dzięki dwóm wbudowanym mikrofonom formującym związki G435 rezygnuje z pałąka mikrofonu, jednocześnie redukując hałas z otoczenia oraz zapewniając brzmienie dające wrażenie przebywania w jednym pokoju ze znajomymi. Dziękuję za uwagę.